people, mi waan tell unu dis. SB Designer from Port Antonio. Look here, him pay $7,000 fi do di ads. Just tell mi, yuh know, $7,000 can do ads, do show, and when done, mi fi tek my money, buy gas, put inna car and reach a Port Antonio. Travel from all di way from Kingston, reach a Port Antonio, travel and batta batta like donkey. No cat nuh deh pon mi back. A wah coulda do him? Him see clothes deh pon mi back, and load deh pon mi back. Clothes fit mi, set already set on mi. Mi nah carry no load pon mi back. Mi nuh camel, mi nuh mule. So what kinda 7,000 him coulda pay mi fi do ads? Yeah? And then him waan mi do a stage show fi him. And then fi find taxi fare or a rent a car fare fi come a Port Antonio come do a show fi him. A 7,000 yuh gi mi, sir? People, people.